nèka ta' ghâmpang nèka ècarè'aghi bân-terobân, ghi. Dhâddhi ngajuwaghi proposal kaadâ', insyaallah, lambat atau cepet nèka, insyaallah terlaksana, nèka. Dhâddhi, karena ghi bhender can Pak Camat sabbhân ka'dissa', mangkèn nèka Pak Tèngghi bânnya' pèssèna, mènta napa bhâi, pon. Pènta mangkèn, nèka ghi. Nah, coma ta' ghâmpang enga' ka'issa', karena kennengnganna ka'rowa bâdâ kabbhi. Dhâddhi, karena nèka pon bâdâ sènggolan sè ghunè' masalah cairan untuk seragam, nèka marè ètolès dengan bendahara desa nèka kaangghuy kegiatan pemuda-pemuda sapanèka, ghi. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sebagai pimpinan è dhisa Beddhek Taman ka'dinto, mengucapkan terima kasih yang tiada terbatas, yang tiada terbatas, yang tiada terbatas, khususnya kepada anak-anak muda. Karena napa? Kaulâ sèra sè ta' bângghâ'â mon pon ana' kenceng salaweddhân. Sebagai orang tua kan bangga, ngghi. Ngghi. Dhâddhi, kaulâ nèka ta' ngoca' na'-kana' Beddhek malolo. Ngghi, pemuda Beddhek malolo, karena pemuda sè akompol neng ka'dinto nèka kaulâ termasuk mator kaso'on sè sobung bâtessa. Ngghi. Ngghi, bhâdhân kaulâ atas nama kepala desa, dhâddhi mator kaso'on sè sobung bâtessa. Bhâdhân kaulâ ta' lanjhâng lèbâr, kurang lebbina mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toju' ghi. Bâ' lebur sè manjheng, biya. Kamma pertanyaan apa? Bâdâ? Ada sè tanya la, lem-alem la. Ghi pon, sebagian sè pon anu, pon duddhâghi. Sè pon anu, kompollaghi. Aduh, ma' sèksa ko' soro manjheng rèya. Sella kopi ta' teng-dâteng digelar. Oh, ta' cair ongghu, dâ' remma, Pak Tèngghi. Teker kopi ta' cair, Pak Tèngghi. Pon, ta' osa pamaso' atè kopi ghi. Pamaso' ka cangkir aterraghi dinna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ma an'am wa ala ma akram wa ala ma tafaddal. Bi bi'sati sayyidil anam wa habibir rahman, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibni Abdillah al-qaim bi huquqillah ma dhaqat illa wa farajahallah, amma ba'du. Sadatinal ulama al-a'izza, para kiyaè sè bâdân kaulâ amolja'aghi, para asatid, para tokoh masyarakat sè bâdân kaulâ amolja'aghi, Kiyaè Mukhlas, Kiyaè Bukhari, Haji Ahmadi, Al Ustadz Rudi, Ustadz Saiful, Ustadz Khalik, dan juga Al Ustadz Muhid, sè masyaallah semangat, memberikan semangat kepada dât-ngodâdhân nèka ma'lè dhâddhi pemuda sè kuat. Èngghi. Alhamdulillah, pemuda kanto acara nèka pon èberri' nyama sareng Al Habib Zaid bin Yahya, anèka sala sèttong ulama rajâ sè bâdâ neng kottha Yaman. Oh, dâteng la, cair la. Kalambhi apa kopi rè? Ta' osa kabhuru, èngghi. Ta' osa kabhuru dâ' remma, yu, engko' la terro dhi' ghellâ', ta' osa kabhuru, ya. Mon ngèdhing, mon ta' ngèdhing, enggak kok. Embiyan cè' ranyèng. Dhi' rèng binè'. Apa polè? Maju aterraghi, Kang. Ghi' ceramah, sènga' on-laon. Sènga', sènga'. Abit kok nentè' pencairan, rè. Ghi' proposal kadhâng anu kopi, rè. Allahumma shalli Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah, nèka majlis, majlis pemuda pecinta Rasulullah. Majelis Pemuda Pecinta Rasulullah nèka pon èberri' nyama, nyama sè hebat. Ghi panèka Futuwatil Islamiyah. Futuwah nèka napa? Futuwah nèka artèna pemuda yang memiliki jiwa yang tangguh. Anèka penting, Bu. Perlunya mangkèn nèka dât-ngodâdhân sè kowat. Kowat ka apa? Kowat ka kabbhi'na, pon. Kowat ka malo. Kowat ka todus. Ghi pokon kodhu kowat. Sebab dhisa napa nyamana? Bettè'. Ḍinna' rè sè nyamana Bettè' Taman, ro. Ko' ngèḍing lambâ' ca'en. Nèng Bettè' Taman rèya. Ca'en, geng. Iyâ, Pak Tinggi. Bu, enjâ' engko' ta' ngabâlâ sobung, ta' sobung, ca'en, ghu. Apana alhamdulillah? Sella' rèng ḍinna'. Tokang poto pateppa' jepret-jepret, orèng anganga jepret ghellâ'. Sella' rè. Perluna napa? Perlunya bâ'-abâ'ân nèka membentuk pemuda. Pemuda nèka sèra? Pemuda nèka bânnè ghun orèng sè ngodâ. Pemuda itu adalah orang yang memiliki jiwa muda. Ngapa tèngghi rè? Towa. Bâh, kan seppo sampèyan Pak Tèngghi. Ngodâ'ân kamma bi' ghulâ. Maju sè adâ' makodâ sampèyan. Tapi memiliki jiwa pemuda. Anèka sè penting. Sebab mangkèn nèka dât-ngodâdhân zaman mangkèn sudah kehilangan jiwa pemuda. Jiwa pemudana nèka èlang, pon. Sè bâḍâ jiwa rèng towa. Terro kabin malolo dât-ngodâdhân, èngghi. Ta' kabin sah, kabin ta' sah, kor sè penting mon pemuda jiwana, jiwa napa? Semangat yang hebat. Èdingngaghi. Ini pentingnya dât-ngodâdhân untuk negara kita NKRI, untuk pemuda desa, untuk membangun desa, untuk membangun negara nèka, Pak. Ini terobosan yang sangat hebat. Ghulâ iri. Andi' kepala desa songot nga' rèya rè cè' ghântengnga sih. Syaratna napa? Syaratna abângon desa nèka duwâ'. Èdingngaghi. Di dalam lagu Indonesia Raya, apal, yu? Apal? Coba ghulâ tanya ka bu-ibu, lagu Indonesia Raya. Bangunlah. Aduh. Kennèng kopi la, yu. Bâ'ân la, yu. Bangunlah. Cè', coba lagi. Bangunlah. Jiwa kaadâ' apa badan kaadâ'? Bâ ma' hilap ulama rè. Jiwa kaadâ' apa badan kaadâ' sè èbângon? Hah? Apa dulu, Pak Kepala Desa? Bangunlah. Ayo, Kak. Apa kata? Nyanyi nak sekolah, ning, ning, ning. Bangunlah. Bangunlah. Jiwa dulu. Ini nasihat dari lagu Indonesia Raya untuk kepala desa. Kalau mau bangun desa, Pak, yang pertama ada bangunlah jiwanya, jiwa dulu, Pak. Jangan bangun apa nyamana selokan, malè ta' beccè', oh, nomor 10. Jangan bangun, sekarang kan ada program pemerintah, setiap kantor desa harus ada wifi, ngghi. Anèka, itu salah. Jangan dikasih wifi dulu, anak mudanya dulu, Pak, dibangun, Pak. Bangunnya jiwanya dulu. Jiwa anak muda dibangun. Kenapa? Supaya jiwanya tidak sakit. Mon jiwana sakit, berarti sakit jiwa. Madhurâna ghilâ. Mon sampèyan, Pak, abângonnaghi fasilitas ghâbây rèng ghilâ, èrosak ta' èrosak? Saya kecewa sekarang. Kenapa? Banyak di kantor-kantor desa itu dikasih wifi gratis. Betul, Pak, ya? Sehingga anak muda-muda nongkrong. Nggak kenal ke pengajian, muka HP, oleh kuota gratis, wifi gratis. Apa sè ècongo'? Ngèdhing, ngèdhing, Mak. Ada apa? Mak lampir bengkang. Kenapa? Ketika jiwa anak muda tidak dibangun dulu. Anda mau buat wisata, bettè' taman wisata, buat kebun, wuh, jadi masuk TV, Wo, dia anu oleh Pak Jokowi. Apa? Taman, bettè' taman. Dhâddhi taman ongghuwân. Tapi, ketika jiwanya nggak dibangun, jadi apa? Jadi tempat mesum, jadi tempat zina. Kenapa? Jiwanya nggak dibangun dulu, Pak. Sampèyan bangun got kayak gini, percuma kalau jiwanya nggak dibangun. Kenapa? Èghâbây kennengngan sampah, Pak. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Kenapa? Karena jiwanya nggak dibangun. Tapi ketika, Pak, jiwa anak muda dibangun dengan apa? Dengan agama. Yang sè towa èbangun dengan agama, sè binè' èbangun dengan agama, aman. Èngghi, sampèyan sè andi' lakè, sè andi' binè', èngghi, binèna sampèyan sè nga' nèka nèka, sè nga' rèya-rèya binèna bâ'na. Bella jhâ' aghellâ', èbun bâ'na, Cong. Binèna sampèyan sè nga' nèka, Pak. Kalau sampèyan alako kan bânnya' rèng dinna' sè lako ka Malaysia, ro, èngghi. Bânnya' sè kennèng pèghâ', Pak. Mon sampèyan alako ka Malaysia, bangun dulu jiwa istri sampèyan. Kenapa? Mon sampèyan ta' èbangun jiwana, èdina ka Malaysia, sè lakè alako, sè binè' ala, ma' cè' pènterra. Sè lakè aglubuk nyarè ngakan, sè binè' aglubuk nyarè, Astagfirullahaladzim. Kenapa? Jiwanya nggak dibangun. Oleh karena itu, èdingngaghi, acara seperti ini bagus. Walaupun namanya Majelis Pemuda Pecinta Rasulullah Futuwatil Islamiyah, walaupun namanya pemuda, tapi Anda yang punya jiwa pemuda datang ke tempat ini. Allahumma shalli Muhammad. Konsep rèya iyâ, Bib. Punya jiwa pemuda, andi' berangkat. Bân dhât-ngodhâdhân, akalongan bessè, ta' andi' jiwa pemuda, jiwa lo jiwa anak-anak, jangan datang. Sia. Mon pemuda ta' andi' nèka, berarti cemen. Apa cemen, dong? Kok ta' tao iyâ? Allahumma shalli ala Muhammad. Dengarkan, pon, èdingngaghi sè terakhir sebelum kaulâ ajawab nèka. Ajawab, ma' bâdâ sè tanya ro gentayangan, ro. Sella' rèng dinna'. Sebelum èjawab bân kaulâ yang terakhir, dengarkan, Bu, ghi. Terima kasih, Bapak Kepala Desa, tokoh masyarakat, para kiai, dengarkan. Apa sih tujuannya majelis nga' nèka nèka napa? Dengarkan. Ini manfaatnya. Ma'lè onèng, bân. Eh, yu. Yu. Ma' mancèng, bân, yu. Dagang kerupuk, yu. Mellè kok, yu. Uju kemmè, can. Buru, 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 beccane. Beri jalan, beri jalan, beri jalan. Sella' rèng dinna' rè. Dâpa' dimma ghi' buru la? Becca, can. Oh, terkem cèna kok becca bân ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Apa tujuan majelis nèka? Majelis rèya apa tojjhuna? Sapa tuan rumana rèya? Hah? Sè kamma? Dimma? Ul, ul. Kamma compo'na Pak Sipul? Sè ijo, ro? Bu, ijo, mrèya, wi. Arèya Pak Sipul. Arapa bân ma' ghâbây acara nga' rèya? Ta', ma' ta' paya. Bâ'na polè, Mit. Ghâbây apa? Ghâbây acara nga' rèya ghâbây apa? Paya. Èngghi, makalowar kakanan, bherri' ngakan marèn, Mit. Bocah insyaallah, cengkol bi' ko insyaallah, bân. Arè masalah tabu, Mit. Jhâ' ghâjâ', bân. Ta' ollè insyaallah. Insyaallah rèng Indonesia carpak. Mon rèng Arab ngabâlâ insyaallah ongghuwân. Dâteng marèn dinna', dâteng insyaallah kok. Ah, ta' dâteng, ro. Èdingngaghi, Bu, apa tujuan acara seperti ini? Apa tujuan sampèyan sè nyaman nèka kan tèdung, nyongngo' TV, èngghi? Apa tojjhuna èghâbây acara nga' nèka, nèka apa tojjhuna, ro? Apa, apa, apa kok? Apanya dong? Èdingngaghi, apa sih tujuan acara seperti ini? Dengarkan. Inti acara seperti ini satu, Bu. Intinya cuman satu. Apa? Yaitu ini acara adalah warisan Nabi Muhammad. Ghustè Kanjeng Nabi nèka mèkkèrè sampèyan rèng bettè', sè ler-meller, sè ter-lètèr. Iyâ rowa èpèkkèrè. Sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi nèka toju'. Bâkto Ghustè Kanjeng Nabi toju', Ghustè Kanjeng Nabi nangès. Anèka toju'na majelis. Kaènga'è dât-ngodâdhân. Apa toju'na majelis? Anèka. Ghustè Kanjeng Nabi nangès. Bâkto Ghustè Kanjeng Nabi nèka nangès, malaèkat dâteng. Kan ceppet malaèkat nèka, ngghi. Dâteng. Bâkto malaèkat dâteng ngabâlâ, "Ghustè Kanjeng Nabi, ma' nangès ajunan, anapa?" Dhâbuna Ghustè, "Malaèkat, ghulâ enga' dâ' ka dhâbuna para nabbhi lambâ', Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Isa, nabbhi-nabbhi sè laèn ka'rowa, mon ommatta ngalanggar, langsung mènta ka Pangèran, 'Ya Allah, aro ommatta ajunan, ya Allah, hambana ajunan, mon èsapora, ngèrèng sapora, ya Allah. Mon terro èsapora, ya Allah, mon ta' èsapora, padahal Sampèyan Maha Pangampon, ya Allah.'" Artèna napa? Ghustè kapèkkèran, ommat lambâ' nèka nabbhina sè mènta'aghi sapora. Sè èpèkkèrè napa sareng Ghustè? "Engko' rèya ta' lanjhâng omor," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi. "Mon engko' matè, tang ommat marèna engko' rèya, sapa sè nyapora'a? Jhâ' rèng ler-meller." Èngghi. Rèng binè'en meller ta' meller kantor? Enten ta' meller, ngghi. Tek-ngètek ghun, ngghi. Bagus. Èdingngaghi, nang tang ommat nèka sapa sè ajâgâ? Mon ghi' bâdâ engko', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, andi' dhusa? Allah. Mènta, "Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarallah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima." Mon bâdâ orèng andi' dhusa, dâteng ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, èpènta'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi ka Pangèran, èsapora. Sè èpèkkèrè sareng Ghustè, zaman mangkèn nèka dâ' remma. Nabbhi la sobung. Èngghi, dhusa bânnya', sè lakè' alako, sè binè'. Nah, sè orèng bânnya' sè nga' nèka, napa bânnè dhusa, ka? Ngèco'an bâdâ, co-ngoco orèng bâdâ ta' bâdâ? Atokar bi' tatangghâna, bângal ka rèng towana, bâ ma' bânnya' kabbhi dinna' rè. Bellis ko' rè. Èdingngaghi, sapa sè mènta'aghina sapora? Pas malaèkat nèka abâli ka Pangèran, pas adhâbu, "Ya Allah, Ghustè Kanjeng Nabbhi nangès bânnè napa, mèkkèrè orèng bettè' taman." Kèng adâ' neng kètab tolèsan bettè' taman, tambâ'ân dâri ghulâ. Mèkkèrè ommatta, anapa? Sè ler-meller rèya dâ' remma pas. Dâ' remma sakèrana ollè pangamponan dâri ajunan, mon pon Ghustè Kanjeng Nabbhi pon sobung omor, sapa sè mènta'aghina ka Pangèran pangamponan? Pas dhâbuna Allah, "Hei, kabâlâ, qul li habibi Muhammad, katakan kepada kekasihku Muhammad." Arapa? Allah ta' kèra nyia-nyiya'aghi ommatta. Allah ta' kèra nyia-nyiya'aghi, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Allah bhâkal merri' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, takèr Ghustè Kanjeng Nabbhi puas, takèr gembira. Mangkana dhâbuna ghuru abdhina Habib Umar, "La'alla," mudah-mudahan, bân anèka majlis nga' nèka, anèka majlis bânnè para asatid nèka sè ghâbây, anèka majlis adalah buah daripada tangisan Nabi Muhammad. Nèka majlis adalah buah dari tangisan Nabi Muhammad. Kenapa? Siapa empèyan onèng, Bu? Dâtengnga sampèyan ka pangajiân nga' nèka, empèyan onèng, lebbi afdal daripada ibadah sataon bhenteng. Sè ta' noro' ngajhi mangkèn nèka, neng compo' neng masjid ngajhi Al-Qur'an, arowa kala bi' orèng sè hadir neng majlissa ulama. Sampèyan, "Enjâ', engko' ta' hadir è masjid." Dât-ngodâdhân apa, ro? Engko' bhâjângnga 1000 raka'at. Kala bi' sampèyan sè dâteng ka majlis nga' nèka. Arapa? Huduruka, hadirra sampèyan ka majlis ta'lim nga' nèka lebbi afdal daripada ibadah 1000 raka'at, lebbi afdal daripada ibadah sataon bhenteng. Sè rèng kopi dumpa kè ta' èghentè ghi, Bro. Utang kopi rèya, ghi. Ghi sabâ', pon. Masa' ngènom abi' manjheng ko' rèya. Dinah marèn sesi tanya jawab toju' ko' rèya. Pon, èdingngaghi, Bu. Empèyan onèng pahalana majlis nga' nèka. Ya Allah, rajâ, Bu. Majlis nga' nèka, nèka takèr Pangèran nèka ngotos malaèkat. Bâdâ malaèkat tugassa kalèlèng nyarè majlis nga' nèka. "Idza wajadu qauman yadzkurunallah tanadau halummu ila hajatikum." Mon bâdâ malaèkat sè nemmo pangajiân nga' nèka, acerrèng ka malaèkat sè, "Hei, bro, malaèkat, ya' neng dhisa Bettè' Taman bâdâ pangajiân, kompol kabbhi." Bâkto kompol kabbhi, marè kassa', pas malaèkat nèka, pangajiân nèka palèman, malaèkat habaib kiyaè soro ngakan, ngghi, soro ngakan mana ngghi? Nah, kan soro ngakan, malaèkat ta' ngakan, ngghi. Malaèkat abâli ka langngè', dâpa' neng langngè' ètanya bân Pangèran. Kat, kat. Iyâ, kèng ta' tanya dâ' iyâ, jâ'. Tambâ'ân dâri kaulâ, kan rèng Madhurâ rè carètana. Kat, kat. Èngghi, Pangèran. Dâri dimma bâ'na, Kat? Dâri Bettè' Taman. Arapa? Èngghi bâdâ pangajiân. Dhâbuna Pangèran, "Arapa rèng-orèng ma' adzikir, ma' maca sholawat, terro apa? Pastè bâdâ pangaterrona rowa." Èjâwâb bi' malaèkat, "Terro sowarghâ." Èngghi, èngghi. Terro ta' terro sowarghâ? Ètanya bân Pangèran, "Bâh, rèng Bettè' Taman terro sowarghâ?" "Terro." "Terro ta' terro?" "Wah, terro, ya Allah." Ètanya bân Pangèran, "Bâh, hè rèng Bettè' Taman, bâ'na ma' terro sowarghâ arapa?" Hah? Bâh, terro bâ'na ka sowarghâ? Terro ka sowarghâ? Bâh, ma' terro. Ètanya bân Pangèran, "Arapa rèng Bettè' Taman ma' terro maso' sowarghâ? Onèng ta' ka sowarghâ? Onèng? Ta' onèng?" Bâh, ma' terro ta' onèng. Hah? Malè ta' panas, yâ. Pandi'na bi' ko' marèn ta' panas, bân. Arapa? Ma' terro jâ' rèng ta' onèng. Èjâwâb bân malaèkat, "Èngghi, ya Allah, jâ' rèng ta' terro dâ' remma, jâ' rèng, apa, sè hadir ka rowa segghut mèrengngaghi kiyaè, segghut mèrengngaghi para habaib nyarèta'aghi sowarghâ sè dâri Ghustè Kanjeng Nabbhi. Empèyan onèng sowarghâ, yu, èdingngaghi, Pa'." Sampèyan mon maso', mon maso', dâr maso' kabbhi. Amin. Mon maso' sowarghâ, binèna bâ'na sè celleng satèya rowa. Èngghi, sè celleng nè, mon maso' sowarghâ dhâddhi ratona bidadari. Bu, tennang, Bu. Makè empèyan sè'-pèssè', ro'-kèro' satèya, èngghi. Bâ, èdingngaghi. Mon maso' sowarghâ, sampèyan nèka dhâddhi ratona bidadari. Bidadari kala raddhin bi' sampèyan. Sia. Mon maso'. Bukan teppa' ghulâ nèka. Èdhâbuwâghi, dhâggi', Pa', ta' osa binèna sampèyan, mon binèna sampèyan kan pon ratona bidadari. Na' buwâna, ana' buwâna binèna sampèyan, dâyang-dâyangnga binèna sampèyan, mon ngènom kopi, èngghi. Kopi nga' nèka kan celleng, èngghi. Nga' nèka kan celleng. Mon èènom. Oh, ma' nyaman, dâ. Oh, saè nèka. Mon ngènom kopi, hi, mbok iyâ tao kok, kana'. Tangal, yan. Mon bidadari nèka ngènom kopi, jhâlânna kopi nèka tangalè. Jhâlânna kopi, tangalè. Arowa dâri napa? Dâri potèna bidadari. Mon binèna bâ'na, Pa'. Ènomaghi cèt bârna potè, ènomaghi coba. Arapa? Matè. Lha, ècarèta'aghi bidadari nèka, èdingngaghi, malè tao sowarghâ. Mon bidadari nèka acopa, acopa ghi, acopa. Tasè' sè bâdâ neng Kali Buntu karo dhâddhi manès manès kopi rèya. Mon acopa ka tasè'. Sapa? Bidadari. Pas binèna sampèyan ghâ-maghâghâ, "Eh, Kang, engko' rèya ratona bidadari dhâggi', bo, jhâ' kal-pokal, yu. Mon terro nyoba, ta' osa acopa. Ghi, sampèyan jâgâ tèdung, ta' osa gosok ghighi, lakèna sè ghi' tèdung jâgâi langsung." Padâ iyâ, insyaallah ta' dâpa' dhuhur, stroke lakèna sampèyan. Mangkana gosok ghighi kadâ', yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdhâbuwâghi, èdingngaghi, bidadari nèka sowarghâ, bettessa, onèng bettès, ghi? Bâbâ nèka bettès, kan bânnè aurat bettès nèka. Mon tu'ut ka attas, aurat. Aurat rèng lakè'. Bettessa, bettessa, arowa bettessa rèng binè', ghi, bidadari, mon èpakalowar ka langngè' sè bâdâ neng attassa bettè' nèka. Bettès neng bettè'. Dâ' remma, ro? Bettè', neng attassa bâdâ bettès. Dâ' remma, ro? Pokok neng saompama bettessa bidadari èpakalowar neng langngè' bettè' taman, lakèna sampèyan, yu, matè 10 kalè. Matè odi', matè odi', matè. 10 kalè. Mon arowa ghun bettessa. Mon ka attas sakonè', Beb, bo, empon, bânnya' na'-kana' kènè', ta' osa ècarèta'aghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas Pangèran adhâbu, "Eh, malaèkat, oh, dhâddhi rèng-orèng karo terro sowarghâ?" "Èngghi, ya Allah." "Saksèyaghi, malaèkat." Anapa? Orèng sè hadir èsapora kakabbhina bân ghulâ, dhâbuna Pangèran. Amin. Anèka janjina Allah. Dalam hadis Nabi, janjina Allah, siapa orang yang hadir di majlis ini, yaitu qumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atikumul hasanat. Sè dâteng ka ka'dinto èsapora dhusana, èsapora dhusana, bânnè ghun èsapora, dhusana sampèyan sè saghunong èghântè dhâddhi pahala saghunong. Amin. Malaèkat èkabâlâ, saksèyaghi malaèkat sè hadir majelis pemuda Futuwatul Islamiyah ka'rowa, arowa sè hadir sadhâjâ èsapora bân ghulâ, dhâbuna Pangèran. Malaèkat ta' tarèma. Instruksi. Onèng instruksi? Ta' onèng, ghi? Dhâng ghuring, palapaèn ghuring. Apa nyaman? Allahumma shalli ala Muhammad. Malaèkat instruksi. Ta' tarèma, Pangèran. Bâ' anapa? Ghulâ ghellâ' ngabâs. Ma' nyaman èsapora kabbhi, kabbhi, kabbhi. Kabbhi, Pangèran, kabbhi. Boh, ta' tarèma. Apa? Arowa sè nyuting ta' ikhlas. Ta' ikhlas. Ting, ting, ting. Ikhlas nyuting sampèyan? Oh, majâr napa bhunten? Hah? Ya, ta' patè ikhlas, ya Allah. Arapa? Majâr saparo, ya Allah. Tokang salon tuh, boleh. Ikhlas bân, Lon? Lon, Lon. Majâr. Hah? Ta' èberri' roko', ta' èberri' apa? Mbok, ta' ikhlas, ya Allah. Mènta roko' ghi. Arowa polè sè ajhuwâlân rowa, ya Allah. Ma' bâdâ neng pangajiân sè laèn ngajhi, arè ajhuwâlân kerupuk, ajhuwâlân, ya Allah. Ta' tarèma, ya Allah. Jhâ' èsapora, ya Allah. Ma' nyaman. Ajhuwâlân kerupuk ollè pèssè, ghi ollè pangapora. Ta' osa, ya Allah. Tokang salon, tokang syuting, ta' osa. Kèng adâ' carètana dâ' iyâ rèya tambâ'ân dâri engko'. Intina napa? Dhâbuna malaèkat, sè dâteng bâdâ sè ta' ikhlas, bâdâ sè ajhuwâlân. Apa dhâbuna Pangèran? "Humul qaumun la yasyqa bihim jalisuhum." Apa dhâbuna Allah? Itu adalah satu kaum yang tidak akan celaka orang-orang yang duduk bersama mereka. Makè ajhuwâlân kerupuk, kor ajhuwâlân neng pangajiân, ollè pèssè, ollè pangapora dâri Pangèran. Ontong ta' ontong? Allahumma shalli ala Muhammad. Makè tokang syuting, makè ta' patè ikhlas, majâr saparo, kor endâ' nyuting neng pangajiân, hadir pangajiân, ollè pangapora dâri Pangèran. Ontong ta' ontong? Amin ta' amin? Anèka ontongnga orèng sè hadir majlis. Bu, mon nyuting neng orkesan, Beb, makè ta' ikhlas, makè ta', engko' ta' nyaman nyuting neng, kèng polana ghulâ èonjhâng èbâjâr, dhâddhi ghulâ nyuting neng apa, neng orkesan, tettep ollè laknat dâri Pangèran.